Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Thoj Pub Yib nyob Fab Kis teb yuav rov qab los tham sob lus rau peb sawv daws mloog ua kev xav ua ke na. Hnub no kom kuv pom qab tham sob lus no, kuv yuav los tham txog ntawm tus uas Thas Xab Nis thiab George los yog tias tus nkauj ntxawm Lis thiab tub ntxawg Lauj nyob rau teb chaws Amelikas qhov teeb meem na. Tam sim no ces peb tseem tsis tau paub, tiam sis peb Hmoob ces yeej paub paub li lawm na, paub paub li lawm. Tiam sis mas paub tsis tseeb xwb hais tias txawm li cas los peb yeej paub paub li lawm ces kuv xav hais tias peb yeej xav hais tias tus Thas Xab Nis los yog tus ntxawm Lis no ces nyob rau Khej Me no ces nws yeej tuag lawm no na. Muab tua pov tseg lawm. Tej zaum ces muab pav rau pob zeb, tej zaum muab ntim hnab tsaj ces muab ntim rau hnab tsaj ces muab pav rau pob zeb ces muab pov rau puag hauv qab thu kom tog rau puag hauv lawm no. Los puas tej zaum zoo cas tsis paub li, tiam sis mas xav hais tias qhov uas yuav rov qab tshwm sim los ua neeg tias yog ua li no lawm xwb, yog ua li no lawm xwb nws tseem nyob no ces percent tsawg kawg nkaus na. Tej zaum kuv xav hais tias tej zaum ib ob percent, ob peb percent lawm xwb na. Rau qhov txheej tshiab no, txheej tshiab no sawv daws niaj hnub kov xov tooj niaj hnub, ntaus xov tooj niaj hnub ub no, yeej tsis muaj hais tias yuav tseg kuv tsis muab leej twg piv ua ntej, kuv piv kuv ua ntej kiag xwb. Kuv lub xov tooj no yog tias tseg ib hnub kuv tsis tau kov, kuv tsis tau hu los rau kuv cov neeg txheeb ze lawm xwb ces kuv yeej tsis ua neeg los tau li lawm no. Ces kuv muab xav los hais tias ntxawm los yog Thas Xab Nis no nws yog ib tug nyiam nyiam kov xov tooj. Nws yeej tsis muaj hais tias yuav ntev npaum no yuav tsis kov xov tooj, yuav tsis tso dab tsi li. Tshwj xeeb cov Hmoob nyob Khej Me twb yog Nom Phaj lawv lub zos. Nom Phaj twb tias cov ntxhais txheej no, cov tub txheej no mas pom ib tug me kab xwb los muab me kab thaij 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 me kab txaj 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 muag kab tuag kiag lawm li lawm no. Yog thawj thawj cov uas lawv xub xub kov xub xub txawj ua li no. Ces kuv muab tham rau peb sawv daws hnub no ces kuv tham tias, kuv tsis tham hais tias ciaj los tuag lawm, kuv tsis tham qhov no na. Kuv yuav tham ua kev xav hais tias tsim nyog muaj cov teeb meem no lawm. Cov teeb meem no yuav tsum muaj xwb xwb, yog tias tsis muaj ces nws tsis yog li lawm. Kuv hais li kuv xav os. Tsim nyog peb nyias nyob nyias lub teb lub chaw lawm. Tsim nyog peb nyias yuav yuav cov nyob nyias teb nyias chaw lawm. Tsis tham mus yuav ib tug tid, tsis tham mus yuav ib tug tid li. Cov no yog kev liam xwb. Yog yuav yuav li ntawd ces yuav tsum ua kom huv si, nrauj yus poj niam ua yus lub neej kom tus tawm tiag tiag yus mus yuav tus twg yus mam mus. Kuv yeej hais ncaj tias cov mus ua nam tid los yeej tsis yog ua nam nkaus xwb na, nam puab ib nrab nkaus na. Tiag tiag los tsis dais li. Txawm muaj poj niam lawm los mus tid ces yeej kawg tsis yog tias muaj poj niam lawm es mus ua yuav tsis tau ne. Muaj poj niam los yus muaj nyiaj ne, koj muaj nyiaj siv xwb ces yeej tau tas li. Ces yog li ntawd kuv xav tias lwm haiv neeg ces kuv tsis hais lawm, tab sis kuv hais peb Hmoob kuv xav tias tsim nyog tshwm sim tej qhov teeb meem zoo no lawm, tsim nyog tuag lawm, tsim nyog muab tua pov tseg li no lawm, kom ua tau kev cob qhia rau lwm leej lwm tus. Yus ces xiam lawm os, yus lub neej ces tag li no lawm tsis tshuav dab tsi lawm. Tab sis saib ua puas tau kev cob qhia rau lwm leej lwm tus, cov uas tom ntej no mus tseem yuav ua li ntawd thiab. Kuv xav kom cov ntxhais uas nyob teb chaws Thaib teb chaws Nplog no kom nej paub tias muaj ib hnub nej yuav raug tua, nej yuav raug tua mus rau txoj kab twg txoj kev twg los kuv tsis paub li. Tiam sis tej yam zoo li no tshwm sim tuaj kuv xav tias yog kev npam yuav tsum tshwm sim xwb xwb na. Xyov nws npam pes tsawg npaum li cas los lawm, ces Vajtswv Yawmsaub yuav tsum ua kom tshwm sim zaum puav li no los mus, es ua kev cob qhia rau lwm leej lwm tus. Ces kuv tham peb sawv daws no kuv hais tias cov los txawv teb chaws los es hais tias tsis muaj poj niam no na, nej yeej paub kawg tias muaj. Tsis muaj ib tug twg yuav tsis muaj poj niam li. Txog txij los tim no los txog tim nej ko ces yeej tsis muaj ib tug tsis muaj poj niam li na. Muaj. Hluas khov kho, txiv neej yawg khov kho li ntawd yog tsis muaj poj niam ces tsis yog neeg li lawm, yog dab lawm xwb. Lossis nws yog neeg xiam oob qhab, tsis muaj yob, tsis muaj dab tsi, tsis muaj tswv yim, ua tsis tau noj tsis tau haus, yog neeg tsis tsim txiaj, yog neeg tsis zoo xwb. Ces yuav tsum los mus xaus li no xwb ces kuv xav tias yog qhov zoo kawg nkaus li lawm. Yuav tsis muaj lwm txoj hau kev los xaus, yuav tsum xaus rau qhov li no xwb ua kev cob qhia lwm leej lwm tus. Tiam sis tsis yog hais tias txhua tus mus tham Hmoob Amelikas los txhua tus Hmoob teb chaws thib peb no ho mus tham Hmoob Nplog tim Hmoob Thaib tid es yuav muaj cov teeb meem zoo li no txhua tus. Tsis txhua, tab sis coob coob lawm ces yuav tsum muaj ib kuag tus. Kuv xav kom peb sawv daws mus xyuas hais tias, kuv mas kuv tsis yog xyuas YouTube Hmoob xwb os, kuv xyuas YouTube Thaib, YouTube Fab Kis, YouTube tej no, lawv yeej muaj tag nrho li. Sawv daws muaj ib xam kham los yog muaj ib lub tswv yim los mus cov poj niam Thaib na, cov ntxhais Thaib, cov poj niam Thaib uas twb tsis yog hluas hluas lawm lauj, 20 30 xyoo lawm lauj, es los mus ntxias cov neeg txawv teb chaws no na, cov neeg Europe no na, ua nws kob huam kiag thaum kawg rov qab los tsev khaub hlab hnyo xwb no mas, quaj tsis los kua muag li lawm no mas. Es peb ces qhov nyuag hais tias ib nyuag tso siab me ntsis ces vim tias yog Hmoob no xwb na. Hmoob tsis muaj neeg siab zoo lawm na, Hmoob zaum no na, Hmoob yoog tau lwm haiv neeg lawm, Hmoob kawm tau lawm. Tsis txhob xav hais tias peb Hmoob yog Hmoob, Hmoob tseem hlub hlub Hmoob no. Hmoob aim Hmoob mas muaj los mas, tiam sis Hmoob yuav hlub Hmoob mas tsis muaj na. Kuv hais ncaj qha sawv daws, koj yuav yuav ces koj yuav tus nyob ntawm koj ib sab kiag, yuav koj tus phauj tus ntxhais, yuav koj dab laug tus ntxhais kiag tseem tsis zoo qees na. Niam txiv twb yog ob nus muag kiag na, tseem tsis zoo qees txheej no na. Es koj mus yuav ib tug rau sab ib sab ntuj es dab tsi los txawv tag nrho, khoom noj khoom haus txawv tag nrho, kev hnav khaub ncaws, kev hais lus, cwj pwm xeeb ceem li cas txawv tag nrho. Koj ceeb laj yoog tau, koj yoog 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 koj tuag kiag mas twb tsis tau li, lam nyob lawm xwb, ua cas tsis tau lawm. Yog zoo li yav ntuj thaum ub mas tau na. Tos peb Hmoob muaj ib txoj kev cai nruj nruj uas cov txiv neej yuav tsum khuj khoo tau cov poj niam tuag nthi los vim tias ua li ntawd zoo na. Ua li ntawd ces cov poj niam no nws tsis muaj lwm txoj hauv kev tawm. Nws yuav tsum paub tias kuv txawm ua li cas los kuv yeej tawm tsis tau. Kuv yeej muaj tib txoj hauv kev nkaus xwb, yuav tsum hlub nws, yuav tsum ua siab ntev nrog nws nyob xwb. Kuv yeej tsis muaj ib txoj kev tias kuv tawm tau mus es kuv yuav dim los kuv yuav tau zoo, tsis muaj li no. Ces yog li ntawd kuv los tham peb sawv daws hnub no kuv xav tias, rau kuv xwb kuv xav tias yog ib qho tseem ceeb kawg. Txawm yuav tshwm sim mus li cas tom ntej, txawm lawv yuav muab tus ntxawg no ntes coj mus kaw tsis ntes, yuav ua li cas xij peem kuv tsis hais. Kuv tsuas hais tias tsim nyog lawm uas yuav tsum muaj tej yam zoo li no los rau peb Hmoob kawm ua kev kawm. Los tim nej ces kuv yeej hais ncaj rau nej tias teeb meem ces tsis yog tsis muaj na, muaj ntau na. Tiam sis mas txog txij sawv daws tseem muab npog tau ces txhais tias yog teeb meem me xwb no mas. Tsis piam tsis puas qhov twg, yog txoj sia xob tu. Ces ua li cas los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, yeej tau tas li lawm. Ua neeg nyob ntiaj teb no koj txawm nyob koj txawm yuav ib tug niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog los teeb meem yeej muaj na. Ua li cas yeej muaj tag nrho. Tiam sis mas yog koj tseem mus yuav ib tug rau ib sab ntuj, koj tseem ua kev txog kev txhaum, tseem mus ua li ub li no ntawd thiab ces tej zaum yus siab zoo npaum twg los yeej yuav npam yus, ho yus ho siab phem npaum twg los yeej yuav npam yus thiab. Ces kuv los tham qhia peb sawv daws no, teeb meem mas yeej muaj txhua tus, tsis yog tsis muaj na. Zoo kawg, kuv pom zoo kawg tias yuav tsum tshwm sim tej yam zoo no, es peb Hmoob thiaj paub tias tsis yog zoo li yav ntuj thaum ub lawm. Txheej no mas sawv daws liab khiav mas ua yus, thaum puag thaum kuv yog puag thaum ub na, lub zos Khej Me no mas thaum lub caij uas lawv nyiam nyiam cov Hmoob los teb chaws Amelikas los tsis yog, peb yog Hmoob Fab Kis no mas lawv tsis nyiam li os. Khej Me kuv yeej los txog ntau zaus lawm, kuv yeej tsis tau tham ib lo lus rau ib tug hluas nkauj twg yuav zoo li tham li hluas nkauj li os, tsis muaj li os. Khej Me no kuv yeej muaj cov neeg txheeb ze nyob hauv thiab. Kuv los ces kuv tsuas pom kuv cov neeg txheeb ze cov phooj ywg yeej muaj thiab, los nrog tej phooj ywg ua si tham, mus saib lawv, mus saib toj roob hauv pes, mus saib ua teb saib chaw xwb. Ho yuav mus tham tsis hais hluas nkauj na, cov poj ntsuam poj nrauj uas muaj li peb plaub caug plaub tsib caug xyoo lawm, kuv twb tsis tau mus tham ib tug, tsis tau nrog ib tug twg hais lus hais li es yog ua nkauj ua nraug es kev plees kev yi na, tsis muaj li na. Puag thaum ub mas nws muaj ib phaum tiag los mas, ua ntej ntawd mas nws muaj ib phaum kuj ua muaj ntsis zoo li tam sim no cov Hmoob Nplog thiab los mas. Phaum ntawd tam sim no kuv xav tias tub ntxhais twb yuav txiv yuav poj niam tag lawm, phaum ntawd na ntev lawm. Puag thaum ntawd ces muab hais los tias puag xab maim uas Pov Thoj nyuam qhuav hu ib daig nkauj ob nraug nkauj xwb mas thaum ntawd los. Ces yog li ntawd kuv los tham peb sawv daws tias lub caij ntawd lub zos Khej Me nws tseem me me, tam sim no Khej Me loj tsis loj li lawm, neeg coob tsis coob li. Tam sim no cov muaj nyiaj nplua nuj li cas los yeej muaj lawm, tiam sis kuv tsis paub zoo, kuv mus zaum puav thiab los kuv yeej tsis xyuas leej twg, kuv tsis paub li ces kuv xav tias nyob Khej Me no xyov puas nws puas muaj, nws thaum ntawd mas tsis tau muaj laib li os. Ces kuv tsis paub tias tam sim no nyob Khej Me no puas tseem tshuav hais tias yog koj yuav nrhiav ib tug hluas nkauj los puag no es koj them nyiaj no, xyov puas muaj los tsis muaj lawm os. Zaum no na, puag thaum ub mas muaj cov txom txom nyem, muaj cov ntxhais Hmoob uas niam txiv txom txom nyem ntawd mas nws xav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj mas tseem tau me ntsis li tam sim no uas nyob teb chaws Los Tsuas thiab mas. Ho yav tom qab no ub Hmoob Khej Me nplua nuj tas li lawm tsis muaj li os. Cov yog koj tseem muab hlob ntau ces koj hais lus lawv twb tsis teb os. Ces yog li ntawd kuv tham qhia peb sawv daws tias peb txoj kev uas peb ua tas los lawm no mas tsis yog ib qho zoo na. Zoo rau yus los mas, zoo nyob rau yus, zoo siab rau yus, tiam sis thaum zoo siab rau koj ces muaj lwm leej lwm tus tau mob siab lawm. Yus tsis xav, peb xav tias peb yog txiv neej, peb xav tias peb yog txiv neej ces peb muaj cai dua ces peb mus ua li ntawd ywj siab li ntawd ces peb tso peb poj niam nyob, tiam sis tej zaum yog hais tias yus mus ua si li ntawd, cov hluas nkauj ntawd mas lawv yeej paub, lawv yeej paub tsis yog tsis paub na. Hnub no mas kuv tham rau tias Ntxawm los yog Thav Xab Nis no tus phooj ywg tawm los hais saum huab cua na, nws los hais tias kuv yuav tso ib daim duab thiab, kuv twb tsis tso, kuv tso rov qab tso nws daim xwb mas. Ces nws hais tias nws piav txog lub neej thaum ub ntawd, yog los mas nyias yeej hu ua nyias cai los mas, nws cov lus nws hais ntawd los yeej yog thiab los mas. Tiam sis kuv muab hais peb sawv daws, txheej no tsis muaj ib tug hluas khov kho es tsim txiaj ntsuav es zoo li ntawd uas muaj nyiaj muaj txiaj los ua li ntawd es yuav tsis muaj poj niam, tsis muaj li na. Yog lawv tsim txiaj li ntawd ces yog lawv yuav ces lawv yeej yuav tim lawv lawm, lawv tsis muaj yuav los mus tias kab ntoo ntes qe tsis txog es tseem yuav los mus yuav poj niam rau Thaib teb rau Nplog teb, nws tsis muaj na. Ces kuv tham qhia peb sawv daws yeej yog xwv tim no mas hais kom tag nrho lus. Thaud yog thaud lawm, tiam sis Hmoob txawv teb chaws los yuav pes tsawg tus poj niam tso tseg rau tid, muaj coob lawm tsis yog tsawg lawm. Cov yuav tsheej lawv coj kiag mus lawm muaj, cov yuav kiag nej cov das las uas nav xab dees los yog cov hu nkauj no mus rau tid lawm muaj, cov sib ceg sib ntaus muaj. Yuav lam yog tias zoo li luag lwm haiv neeg no, peb yog Hmoob ho, Hmoob yeej zoo li ntawd ho, ces yus yeej nyiam li ntawd thiab no. Ces yus tham hluas nraug los yus yeej tsis tham cov txom nyem thiab, tham cov kom muaj muaj es yuav tsum muaj nyiaj tau rau yus, yuav tsum coj tau yus mus pw loos lees, yuav tsum coj tau yus mus ncig teb ncig chaw, chuav nyiaj xuam lug thiab mas yus thiaj tham thiab no ces. Yog li ntawd ces teeb meem ces yuav tsum muaj xwb. Luag chuav nyiaj los mus coj yus ua si puas tsav puas yam no es thaum kawg yus ho ntxeev siab yus ua tej yam no, luag hais tsis kawg tua pov tseg xwb na, Hmoob zaj na. Kuv xav tias lub caij nws ploj kiag no mus lawm ntev npaum no na, nws mus kawm khawv koob, nws mus kawm tshuaj ntes ntxhw, es nws thiaj los ua tau li no na, tsis yog yooj yim os. Ua ntej yuav los ua siv tau ib lub tswv yim no es los mus coj yus tus ub poj niam tam sim los txia ua yus tus yeeb ncuab naj npawb ib lawm, coj mus tua pov tseg li no mas tsis ntse tiag ua tsis tau na. Tshwj xeeb twb tu, twb sib cav sib ceg, twb yeej hawv hais tias yuav muab tua pov tseg no lawm. Es yus tseem mus caum thiab ces yus thov tuag no mas nyuam qhuav ntxim xwb no mas, npam yus lawm na. Yog tsis npam yus tej zaum yus yeej yuav tsis mus li ntawd ib zaug. Kuv tsis yog hnyos nws, tab sis kuv muab thuam li no rau peb sawv daws kom sawv daws paub es sawv daws yuav tsum ceev faj. Koj tus qub hluas nkauj ntawd, koj tus qub txiv ntawd na, koj tus qub poj niam ntawd, koj muab nrauj, koj sib cav sib ceg yeej tsis yog lam nyob lam tias wb sib nyiam mus nyiam no es sib ncaim. Yeej muaj teeb meem loj txaus lawm thiaj nrauj thiaj tso, twb hlawv li ub li no, twb yuav hlawv vaj hlawv tsev li ub li no lawm. Yus tseem ntseeg, yus tseem rov qab mus caum nws thiab, npam tiag tiag ho yog tsis npam tsis mus ib zaug li. Es tseem mus dag rau yus niam, mus dag rau tus ub dag rau tus no, dag li dag npog li npog xwb tseem nyiag ntshis mus, yam hais tias yuav mus li no, dag tias yuav mus li no, dag tias yuav mus yus ib leeg xwb, dag ub dag no dag tag puas tsav yam. Tej qhov ho dag tias, ub, nws muaj poj niam sis nws los nws coj tag nrho nws poj niam me nyuam ua si thiab, dag li ub li no puas tsav yam no. Nws yog tus tua nws os, tsis yog tus Hmoob Meskas tua na. Nws yog tus hmoov tas lawm, nws yeej xam yeej kham tuag nws thiaj li mus. Yog yus yog neeg tseem ceeb tiag, yus tsis tas mus lawm. Zoo li no yus tseem mus thiab ces koj muab rau tsawg tus xyuas los tsawg tus yeej hais tias tsim nyog tuag lawm, yeej yog npam lawm, yus thiaj mus rau nws tua. Yog tsis li ntawd tsis mus ib zaug. Nws yeej ua cov yam ntxwv, ua cov xeeb ceem raws li peb mloog ua TV Thaib uas tshooj 8 no, tshooj 8 no los mus taug qab taug lw ces peb yeej paub, mloog cov lus tham, mloog tus xeeb ceem uas los ua nws ua ntawd ces nws yeej paub tias nws yuav tuag lawm. Nws yeej txaus siab hlo mus lawm. Nws thaij tej clip ntawd nws muab tso los nws yeej paub tias thaij cia saib dab muag, thaij cia ua tim khawv cia hais tias kuv yeej yuav ploj yeej yuav tuag sai sai tom ntej no mus lawm. Tseem dag ntxiv qees mus twb tsis hais tias ceev faj ho, tseem nrhiav kev dag nrhiav kev tiv thaiv kom tau mus ua li ntawd kom tau mus tuag no los mas. Ces yog muab hais los ces kuv xav tias tej zaum txoj hmoo yeej los li no, ob tug no yeej yuav tsum los mus tshwm sim tej yam zoo li no, tsim tej yam zoo li no los rau sawv daws ua kev kawm, ua kev cob kev qhia sawv daws kom sawv daws paub. Tsis txwv, qhov yuav sib yuav yeej yuav tau kawg los mas, tiam sis mas tus nyob qab ntug tus nyob hauv ntuj los yeej sib yuav tau kawg. Tab sis yus yuav cov nyob ua ke twb ceeb laj haum na, koj mus yuav ib tug ib sab ntuj los es kev coj kev nyob no ntxawv tag li, koj yuav tsis haum ib zaug. Kuv yeej ncaj qha na, kuv mas yog kuv nyob kuv yuav mus yuav ib tug tim Nplog, yuav mus yuav ib tug tim Thaib mas, no, kuv tsis yuav na. Zoo nkauj npaum twg twb tsis yuav, yim zoo nkauj mas kuv yim tsis yuav na. Yog mus ua si tham ua si, hnub puav yuav hnub puav xwb mas yuav, poob nyiaj npaum li cas los poob. Kuv yuav yuav ib tug zoo zoo nkauj tid los rau tim kuv no ces, tim Fab Kis teb los Amelikas teb no ces, tab kuv laus li no yuav ib tug hluas nkauj hluas hluas, tsis hais yuav 15 16 xyoo tab sis 18 xyoo rau 20 tawm xyoo kuv tsis yuav na. Lawv mas lawv hluas hluas, yog yuav muab hais los mas tus ntxawg Lauj no mas, tub ntxawg Lauj no mas nws yeej hluas hluas thiab sib phim nkaus na. Tiam sis zoo nkauj zoo nraug kawg tiam sis peb tsuas paub sab nraud xwb, sab hauv peb tsis paub lawm. Xyov sab hauv yuav zoo li cas. Tej zaum nkawd cog lus thaum nkawd tseem hluas lawm hais tias wb sim neej wb yuav tsum sib yuav kom tau xwb. Thaum nws yeej paub lawm, thaum tus Thav Xab Nis no nws yeej paub tias nws tus txiv no mas muaj poj niam lawm, nws yeej paub lawm, tiam sis nws tso tsis tau ne. Los xyov yog nws muaj ib lub tswv yim phem yuav xav tias chim no ua li no ces kuv yuav txeeb kom tau txhua tsav puas yam, kuv yuav ua kom nws kob huam kiag thiab ntag no ces kev npam ntawd los mus sib cuam tshuam ces thiaj li sib npam thiab los tsis paub. Tab sis kuv hais rau peb sawv daws, ua li no ces yeej kawg yuav tsum ntsib teeb meem xwb thiaj li. Txheej no txheej tshiab lawm ho, koj yuav mus yuav ib tug poj niam hluas hluas no, yus tus poj niam tom tsev ces yog nws muaj ntau lub tswv yim lawm ho. Nws xav ua kom koj ciaj los koj yeej ciaj, nws xav ua kom koj tuag los koj yeej tuag, nws xav ua kom koj khaub hlab kiag mus los yeej ua tau li. Ces kuv tham rau peb sawv daws, ho kuv los teb los txog rau tus ntxhais uas Thav Xab Nis no, nws sob lus nws hais tias tus ntxawg Lauj no mas nws yeej paub tias nws yuav ua phem li no nws thiaj li muaj ib tug uas lawyer los yog ib tug tha nais khuam no na. Feem coob ib nrab ntawm peb Hmoob nyob teb chaws Fab Kis no, nyob teb chaws Amelikas no yeej muaj na, yus yeej muaj na. Koj them ib qho nyiaj koj cov npe rau tom lawv hais tias koj muaj ib tug tha nais khuam, yog koj tsis toob kas siv ces nws nyob nws li ntawd. Tej zaum ib xyoos koj mus them me me nyiaj rau kom koj lub npe nyob rawv tod xwb. Ces nws yeej tsis tuaj poob kas koj dab tsi li os. Thaum twg muaj kiag teeb meem ces koj muaj npe nyob tod lawm ces koj hais nws ces koj muab cov ntawd mus rau nws taug ces nws taug xwb no muaj. Tsis yog tas tus tiam sis nyob teb chaws thib peb no, Fab Kis Amelikas lawv yeej muaj, lawv zoo zoo neej los lawv yeej muaj, rau qhov muaj qhov peb Hmoob tias nqaij dawb xeeb kas no na. Koj tsis tau ua dab tsi los nyob nyob teeb meem yuav tshwm sim yeej tshwm sim thiab no na. Ces yog li ntawd, yog teb chaws Fab Kis no mas, yog tias koj muaj teeb meem lawm koj mam mus nrhiav ib tug tha nais khuam mas ntev na, koj nrhiav tau, nws lees ntag, nws lees yuav koj tiam sis tsheej qa peb plaub hlis nws mam li khoom los xyuas koj qhov teeb meem na. Ces yuav kom tau ces koj yuav tsum muaj lawm, koj yuav tsum muaj ib tug ntawd lawm, koj twb them nyiaj sau npe rau tod lawm, tab sis yog koj tsis tau muaj qhab dis rau nws hais xwb no. Ces thaum txog thib ces koj tias, o, kuv muaj teeb meem na, kuv xav taug qhov no, ces lawv thiaj ua tau sai zog rau yus na. Tej zaum thaum ub mas tus tub ntxawg Lauj no tej zaum nws a cab tsis muaj, tab sis thaum uas tsis yog tua xwb na, qhov tua ntawd mas tseem yog qhov txhaum lawm. Koj muaj ib tug tha nais, tus tha nais ntawd yuav tsis qhia koj kom koj mus tua neeg li no, raws li kuv xav na. Tiam sis koj muaj teeb meem me ntsis nyob koj lub neej, koj mus yuav ib tug poj niam tsis sib haum, koj yuav tsum muaj ib tug tha nais khuam no. Txog txij nws mus yuav ib tug poj niam, tham ib tug hluas nkauj tid, nws mus yuav poj niam rau tid lawm, nws poj niam tim tsev no yeej muaj teeb meem nrog nws lawm. Poj niam yeej mus nrhiav ib tug tha nais khuam lawm, ces nws yuav tsum tau mus nrhiav ib tug tha nais khuam thiab. Ces nws muaj double teeb meem na, nws muaj ob qho teeb meem. Nws mus yuav tus niam yau tid ces tos tsis tau tuaj. Nws xav muab niam loj tso, nws khuv xim. Tej zaum niam loj kuj hawv ib yam dab tsi rau nws ces yog nws tso niam loj ces nws kuj yuav khaub hlab thiab. Ces niam yau tid ho muaj ib tug tub thiab no ces qhov twg qhov nyuaj tas. Ces yog li no ces chim no nws yuav tsum muaj tha nais khuam xwb tiag lauj. Tsis muaj ces kawg muaj teeb meem xwb. Ces tsis yog nws yuav npaj mus tua li ntawd es nws mam yuav tha nais khuam. Tha nais khuam no nws yeej muaj thaum xub thawj lawm hais tias kuv poj niam tid muab kuv ua li no, muab puas tsav puas yam ua li no, mas txom nyem muab puas tsav yam lawb tag kuv tsis muaj neej li lawm. Ces kuv muaj ib tug tub nrog nws nyob rau tid no. Cov no lawv yeej qhia ncaj qha lawm ces thiaj li mus li no no na. Ces hnub no ntsib nej sawv daws no xwb, noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua na.